Tau fakamaau foki eni naʻe ui ʻanenai, naʻe teʻeki ke lava mai, ko eni kuo meʻa mai. Aunty Pasimata V. Taunisila. Mālō. Jasmine Toliana Tapueluelu. Maau pē, lava mai ki he siteisi fakamolemole. Mai heni foki pea mo ʻAtolomake Helu, ʻikai ke sola taha e tokotaha ko eni, ke tokoni mai ki hono fakahokohoko ʻetau polokalama ʻi he pō ni. Te mau tokitoki pē ʻi he ngāue atu ʻi heʻetau polokalama. Oh, it's really my mom. Ko Jasmine Oriana Tapueluelu, Auckland, New Zealand, ʻoku ne taʻu 8, pea ʻoku ne fakafofongaʻi e Miss Vavaʻu Lahi Club. ʻOku kātaki ʻo pasipasi mai ki he fefine ko ena, Jasmine Oriana Tapueluelu, lava mai ke fakahoko e ʻohi. Miss Vavaʻu Lahi Night Club, Jasmine Oriana Tapueluelu. Fakatapu kia Tangaloa ʻEtumatupuʻa, pea tapu mo e fānau tama ʻa Vaʻipopua. Tapu mo e kau fakamaau ʻo e pō kātoanga. Tapu mo e faʻoa manafa, kae ʻatā ke fakahoko hoku fatongia. Ko hoku hingoa ko Jasmine Oriana Tapueluelu, pea ko hoku taʻu 8 eni. ʻOku ou lolotonga ako he Sutton Park School, Auckland, New Zealand. Neongo hono namoaʻi au ʻi Aotearoa, ka ʻoku ou kei pōlepole ʻi hoku Tonga. Ko ʻeku lele mai mei Vaimalō, Funga Mapitoa, ʻApi Niuē mo Saineai, ʻUtukalongalu mo Lolo ʻa Halaevalu, mei Vavaʻu Lahi. Pehē foki ki he ʻEsi ko Maʻafu, ʻapi ko Hafekivaka mo Vaikovelenga, Hūfangalupe mei Vainī. Ko hoku kakeʻi tauʻolunga, ko e teunga kakala alamea kotoa. ʻOku tui ki he ngatu ʻuli. Ko hoku noʻo, ko e pitoʻi ngalau. Ko hoku kahoa, ko e nusi pālataha. ʻAi ʻi loto ai mo e tuituʻu heilala, fakavaʻe pipitongi, pea mo hoku puleʻoto, ko e ʻomai mei he fanga ko ʻUtumatolu mo Kolongahau. Pea ko hoku tekiteki mo e vesa, ko e fakamatamoana. ʻIseʻisa ē kakala moʻonia, ne malama he Waikato River. Alamea ʻo e paki mo e toʻi, he kakala tapu ʻo e lotu koloni. Ko e aoao kakala mo e nima meʻa kotoa pē ia ʻeku kui, mei he ʻapi ko Vaʻesisi, ʻapi ko Fiehua ʻa Tēvolo, pea mo e ʻapi ko Vainiaku. ʻĀhea mo fonua motu, ko e faiʻanga siʻete fakatalutalu, mei loto Lapaha. Fasi tauʻolunga, ʻUpea Tuʻi Lokomana kia Fusipala. Fakataʻanga e taʻahine ko Kuini Sālote Tupou Tolu, pea ko e punake fakahaka, Toma Tangataʻiloa, hivaʻi atu he Kalapu 402 mei Lapaha. Mālō ʻaupito. Mālō, mālō mālie tauʻolunga. ʻOku ou pasipasi mai ki he kiʻi ui ko eni. ʻE kimoutolu kotoa pē ʻoku meʻa mai ki he ngaluʻea, ko e lava ia ʻa e tauʻolunga ʻuluaki, meia Jasmine Holiana Tapueluelu, siʻene feinga mai mei ʻAokalani, Nuʻusila, ke haʻu ʻo kau mai ki he feʻauhi ko eni ʻo e pō ni, tau kaungā fiefia fakataha mo ia foki. Fakamālō atu ki he tā meʻa, Fāʻonelua, mālō ʻaupito e langi tuʻa mai e tālua mālie ko ia ʻoku tau toki mamata ki ai. Ko ʻetau feʻauhi hoko, ʻe kātaki ʻo teuteu mai ki ai, ko e tokotaha ko ia, ko Hena Haitelenisia Hingano. Feituʻu, Maʻufanga, ʻapiako CPS Nukuʻalofa, ko e kiʻi fefine ko eni ʻoku taʻu 6. Hena Haitelenisia Hingano. Teuteu mai, ko ʻene lava atu pē kau tā meʻa ki tuʻa, ʻe lava mai leva ki he siteisi, talitali ai ke fakaʻilonga atu e kau fakamaau, ʻe fakahoko leva ʻo tauʻolunga. Kimoutolu ko ena ʻoku mou meʻa mai ki he ngaluʻea, mou kiʻi manavasiʻi naʻa ʻuha e pō ni, mou lava mai lolotonga tafitonga e langi he Pei ʻo Pilolevu, kei ngananganaʻiki mai mo e tafe ʻa e vai ko Pokoua, pehē ko e vai ʻa Fafine, mou lava mai ke tau kau fakataha he pō ni. Tulou mo e Hau ʻo Tonga, tuku muʻa ke hao atu siʻoku kiʻi vaka. He ko kita, ko ʻete lele mai mei he ʻotu motu ʻo e tahi, ʻa Haʻafuluhao mo e fatafata māfana, ʻisa ne u nofo lata ai he hala tupu tonga. Ko e ʻaho ē mo hono ʻuhinga pea tala mo kāpui mo Haʻa Punake he faiva tauʻolunga, kae tuku mai ke u fai ha fakalavelave ki siʻoku kakeʻi. Ko hoku tekiteki, ka hoa mo hoku vesa. Ko e fisiʻi ha kato ʻo e ʻapi ko Lolotonga, ʻoku fungani ʻaki e tofe mo hono ngeʻesi, naʻe ukufi mei he ʻōseni nonga mo malū ʻo e ʻotu motu lalo. Ko hoku kakeʻi faiva tauʻolunga ko e kie, naʻe tā ʻo haka pea tataʻo ʻi he fanga ko ʻOnetale, pea fai ai e fakanaʻunaʻu leʻo ʻa e hahau kilisitala ʻo Moʻunga Lafa. ʻOku fungani ʻaki ʻa e fisi ha kato he matafale ʻo e ʻapi ko Lolotonga mo e tofe ʻo e ʻotu motu lalo mo e vahaʻa motu. Ko e ngāue nima meaʻa ia ʻa e ngaahi kui mei he ʻEangi Iiki ko e Funga Moitoulo. Ko hoku lolo tākai, ko e lolo tuitui mei he Funga Felefata, fakakakala ʻaki e pāongo momoho mo hoku hingoa tukufakaholo ʻa e Hingano ʻo e ʻapi ko Hauē. Ko e fei lolo tuitui ʻa e kui fefine ko e fakananivi ki he Funga Fāua mo e ʻapi ko Mokutala. Ko hoku fasi tauʻolunga, te u fakatulou ki he niu vākai, ko e fakameʻite ʻa e fokololo ʻo e hau. Hena Hainitelenisia Teva Hingano. ʻOku kātaki ʻo pasipasi mai ʻa Hena Hainitelenisia Hingano, fakamāmāfana mai ki he fakahoko. Ke fakatulou ki he niu mahakai, fakatulou ʻo e potu Tonga, kae ʻatā e fanga ʻo e taimi, fakatulou ʻe kuo maka, ʻe tō e maka ʻo tuku ki tai, ʻe ano ʻo loto ʻo lou fatai, ʻa mai ʻa kai ʻa lou fia, ʻe tō ki mahona ʻa e toutai. ʻI singi e vai, ʻa tēvolo ke mana, ke fakamoʻoni, ke ʻaofi mana, ʻo tare ʻo fana, ko eni e tama, ʻo uta e, ko hono kakala. Fanga lilo tuʻa taki ke tatau, pau totonu ka moa vau nai, taki e koko ki muʻa tau, ʻilo mana ke tali ko au. ʻIsa e kuo nai, si e kumana, Ko e ʻānau ua ki ʻapi ʻa e lau, ke tui ʻa Hato ki Toingalau, pe ko Hato Sisi fakavaivia, mai ʻana ia ʻi he lau kau. Mālō, mālō e tauʻolunga, ʻoku kātaki toe pasipasi mai ʻetau taʻahine tauʻolunga, kimoutolu kotoa ʻoku meʻa mai ki he ngaluʻea, ʻe feʻauhi ena hono ua, Hena Haitelenisia Hingano. Mālō ʻaupito e tauʻolunga Hena. Fakahoko atu ai pē ki he tauʻolunga hoko, Maʻata Live with Angel Veatuku, mei Malapo. Ako he GPS ʻa Malapo, taʻu 8. ʻI taʻahine ko eni taʻu 8. Pasipasi maʻu mai pē ʻetau fānau ko eni. Mālō e mālō. Kau mai nau iiki. Nau feinga ke poupou mai ki he uike kātoanga ko eni, fakataha ai pē mo hono pukepuke mo fakatolonga ʻo ʻetau ngaahi faiva fakafonua telia naʻa mōlia atu. Lolotonga ʻoku kei teuteu mai ʻa Maʻata Live with Angel Veatuku, te u toe ui atu ai pē mo e fakahokohoko atu ai ʻo Marlene Sis Langakali, ʻo Mahola Mataele, hoko atu ki ai mo Vanessa Langi, Salote Kofe, Ke hoko atu ki ai mo Kefesi. Kātaki, ko e hingoa ko e Kelesi. Ko e feʻauhi hoko eni, Maʻata, Live with Angel, Veatupu. Mou kātaki ʻo pasipasi mai tau. ʻAi, tau ko eni. Neongo ʻene kei siʻi, kei taʻu 7, ka ko ʻene loto toʻa pē ke haʻu ʻo kau ʻi he feʻauhi he pō ni. Tulou, tulou, kau toʻohifo ē. Tulou, tulou, kau toʻo mai ē. Tulou kau hao atu hē, he ko e ʻaho ʻo e vale ʻia Tama, ʻoku tuʻunga ai ʻeku fotu ʻi he houa ko eni. Te u kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, kae ʻatā mo e finemotuʻa tuʻa ni ke u kiʻi lavelave atu ki hoto teunga tauʻolunga ʻo e kiʻi finemotuʻa ni, he ko e ngatuʻuli ʻoku tui ki ai ʻa e ngaahi kakala kehekehe, ʻoku fakavaʻe ʻaki ʻa e fakamata moana, pea mo e fakaʻotusia, mo e helu ʻo Pilolevu. Kae tuʻu ki muʻa ʻa e fuka ʻo Tonga, ko hono ʻuhinga, ko e fuka ʻo e melino, pea noʻo ʻaki ʻa e maile fungani, ʻa e fakaʻotusia mo e siupeli ko hono kahoa, ko e pitoʻingalau. Pea mo hono puleʻoto naʻe ukufi mei he fanga ko Loutokaiano mei Folaha. Pea ko hono tekiteki, ko e fakamata moana, ko e okooko ʻa e kau fefine mei he afo ʻe 100, ʻo tui ia pea tauʻolunga ai ʻa e kiʻi finemotuʻa ni, ko Maʻata Veatupu mei Malapo, Folaha, he ko hono langi tauʻolunga, ko e holo e misi ki he ʻovava. Heilala ʻo Meliloma, ʻa ia ko e faʻu ʻa Teine Lātū. Maʻata, Live with Angel Veatupu. Mālō. Mālie ʻetau mālie hiva, mālie pasipasi kuo ʻosi mai ʻa Maʻata Live with Angel Veatuku mei Malapu. Mālō ʻaupito Maʻata e tauʻolunga mālie. Mālō, ko e lava ia ʻa e feʻauhi ko ia. Kapau ʻoku ʻi hena ʻa Marlene Sis Langakali ʻo Mahola Mataele, ʻia ke teuteu mai pē, fakaʻilonga mai pē kau fakamaau, ka ke toki lava hake ki he siteisi ʻo fakahoko hoʻo tauʻolunga. Ko e ʻiloʻi pē ko e tokolahi ʻo kimoutolu ʻikai ke mou meʻa mai, ko hoʻomou manavasiʻi naʻa tō ha ua, ʻia mou puke. ʻA mou lava mai ko eni kuo kamata ke fonu ʻa e feituʻu ko eni kuo fai atu ai e fakahohaʻa. Koeʻuhi ko e lava mai ʻa e kakai kotoa mei he ngaahi tapa kehekehe ʻo Tonga ni mo māmani, ke ō mai ke poupou ki heʻetau kātoanga feʻauhi Miss Junior Tauʻolunga ʻo e pō ni. ʻOua te mou manavasiʻi moutolu he ʻikai ke tō ha fuʻu ʻuha lahi, ko e ʻuha ia ko e meʻa toko taha kehe. Mou lava mai ki heni ke tau kaungā fiefia fakataha mo ʻetau fakaafe fakalāngilangi ʻi he pō ni. Marlene Sis Langakali ʻo Mahola Mataele, ko ʻetau feʻauhi ia ka hoko. Pea kātaki ʻo teuteu mai pē ki ai pea mo Vanessa Langi, pehē kia Sālote Kofe, ʻa ia mo foki ʻa Kelesi. ʻE anga ia ʻo e fakahokohoko atu ko eni. Pehē foki kia ʻAlisi ʻOfa Pulu, ʻElisapeta Kaloni Kafoʻatu, Pota Fanguna, ko e kakato ia ʻo e kalasi ko ia kapau ʻoku mou ʻi hena, ʻe mou teuteu mai pē ʻi he fakahokohoko ko ena naʻa ku ʻosi fakalau atu. Moutolu ko ena ʻoku ʻikai ha feituʻu te mou lava ki ai he efiafi ni, mou fakaafeʻi kimoutolu ke mou lava mai ki heni ki he Senitā Fakafonua ʻo Tonga, Ngau, ke tau kaungā fiefia fakataha mo kimoutolu, koeʻuhi ko e feʻauhi tauʻolunga ko eni ʻa e fānau iiki, ʻa ia ko e. Mahalo ko e faʻahinga ʻoku nau faʻa maʻu hala ngaahi taʻu kimuʻa, ʻe faʻa totongi e ngaahi, ʻete ʻalu kau ki he ngaahi, he ʻoku mamata e ngaahi feʻauhi pehē ni. Ke lava mai ko ē ʻi he pō ni, ʻikai ke ʻi ai ha hokohoko atu ai pē mo e polokalama, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha totongi ʻe fika ki ai. Tama mai ki heni ke tau kaungā fiefia fakataha, ʻe ʻikai ngata ai ko kimoutolu folau mai mei ʻOtu Muli na, lele hokohoko pē polokalama, ʻi he polokalama ni pō ni, pongipongi, ʻo pehē atu ai pē ʻo aʻu ki he uike kahaʻu. Ka ko e feituʻu ko eni ke fakahoko ai ʻa e ngaahi polokalama kehe ko ia, ke fanongonongo atu pē ʻi haʻane toe hiki ki ha feituʻu. Kole atu e kau fakamaau ki he feʻauhi hoko, Marine Sis Langakali ʻo Mahola Mataele, ko eni kuo nau maau, kuo lava mai ke lava mai leva ki he siteisi, ʻe fakahoko ʻo tauʻolunga. Mālō. ʻOi, ana, tai maha tau fasi ka ke lava lelei e. Teuteu ai ki tahi ni ko eni ka lava mai. ʻAtā pē ke matanga ia ke moki meʻa ke ki ʻolunga ʻo fakamāmāfana. ʻO ngāue pē. Tau fasi ana kuna. ʻAho ko e fiefia pea hiki maʻama. ʻAho ko e maʻalali e Tonga kotoa. Ko ʻetau polokalama ko eni ʻoku hulu he televīsone ʻo ʻAve Niu ʻAve. Kau te lava māfana ʻo tau. Lele atu e TV, Nuʻusila, ʻAositelēlia, ʻAmelika. ʻAho ko e fiefia pea hiki maʻama. ʻAho ko e maʻalali e Tonga kotoa. E mahino ʻo e taʻu koula. Pea ko e fiefia ʻi tuʻa. Tānaki hokohoko mai, kole mai kau fakamaau, hokohoko mai pē ko e ʻuhinga vale ko e ʻaho tāmaki, ʻa e uesia ʻi he feʻauhi ʻe ko Kali, Sisi Langakali, Mahola Mataele, hoko mai ai ʻa Vanessa Langi, Sālote Kofe, Kelesi, hoko mai ai pea mo ʻAlisi ʻOfa, ʻElisapeta Kaloni Kapuatu, Pota Fangi. Fakamolemole atu ki he kau tauhi fānau, mo kimoutolu e ngaahi mātuʻa e kau feʻauhi. Ko e kole mei he kau fakamaau, ke mou kātaki muʻa, ke teu ange homou fānau, ke kiʻi vavevave ange, koeʻuhi ko e anga tuʻu ʻa e ʻea, ʻe malava pē ke toe ʻi ai ha tafiu ʻa natula, ke tuku ʻetau ʻalomālie ka tau toe foki ʻo ʻalotāmaki. Mou kātaki, ke teu mai. Mali, Sisi, Langakali, Mahola Mataele. Ngaahi tauʻolunga ko ē ʻoku hoko mai he tuʻa ko eni ʻo Mali Mataele. ʻE toe ui fakaongo atu pē. Vanessa Langi, Sālote Kofe, Kelesi, ʻAlisi ʻOfapulu, pea mo ʻElisapeta Fanguna. ia ko e feʻauhi eni ʻa e toe fakaʻau atu pē. Taʻu 5 ki he taʻu 8. Hili e kalasi ko ia, pea hoko atu leva he taʻu 9 ki he taʻu 13. Hoko ki he kalasi hoko, ko e taʻu 14 ki he 17. Ko e lava ia ʻo e ngaahi kalasi, pea mo e feʻauhi ko ē ki he pō. Ka ko e fakahokohoko ko ena kuo ʻosi lave atu ki ai, mou kātaki ʻo teuteu, kole makehe mei he kau fakamaau, ʻofa mai, ʻo teuteu, ke vavevave, telia naʻa tau ʻalomālie, pea toe mafuli e ʻea ia, ʻo ʻalotāmaki pea tau. ʻIkai ke lava ʻetau. Mālō, kuo maau mai e tauʻolunga hoko, ko kimoutolu ko ē naʻe totonu ke kimuʻa ai ʻe kaniseli atu ia. Hoko mai ko Miss ʻAlisi ʻOfa Pulu, mei San Francisco, California, taʻu 7. Kalapu Fofoʻanga. Kalapu Fofoʻanga, naʻe kole ke mou tā ʻi he tauʻolunga ko eni, mou ʻi hena, mou ofi mai hena ke mou kātaki ʻo lava mai ki ʻolunga ke fai mo fakahoko e tauʻolunga ko eni. Malaloi, mou hū mai ai pē matapā ko ena kātaki. Aka Samiela Puho ia ke holomui ki mui naʻa toe tō e ʻuha. Samiela Puho. ʻAlisi ʻOfa Pulu mei San Francisco, California, taʻu 7. Miss Haʻapai Masani. ʻA ia ko e tauʻolunga fakaʻosi ia ki he category junior. Hili ia pea hoko mai leva ki he category hono ua, ʻa ia ko e pre-teen. Hanga mai! Mālie, mālie, Tongi! Mou kātaki ʻo pasipasi mai ʻetau tauʻolunga hoko. ʻAlisi ʻOfapulu, mei San Francisco, California. Taʻu 7. Miss Masani! Hi, Alice! Tulou mo Haʻa Punake ʻi he faiva ni, pea tuku muʻa ke u hūfanga atu he tala fakatapu ʻo e fonua. Kau lau monū mo lau tāpuaki he faingamālie kuo te lave ai. Ke u kau atu he poupou ki he maʻimoa ni. He talēniti kuo te lave ai, fakafetaʻi ko Sātai ʻoku ʻi ai hoku ngaahi matavai. Kiʻi finemotuʻa tauʻolunga ko ʻAlisi ʻOfapulu ʻo Haʻapai Masani. Masani ki ai! Lolo ʻa Halaevalu pea mo e ʻIkale. Ko hono teunga ʻoku ngaohi mei he laʻi sinamoni mo laʻi sipaisi. Mama Tuitui. Ko e tō ʻakau ʻo ʻene fanga kui mei he ʻi ʻo Mataʻaho, hila ki Tapana mo e Hala Mangaono. ʻOku tui ki ai hono fakaʻotia. Ko e ngaahi faʻu pē mei he funga ʻalo ʻi Talau mo e Houmatetefa. Ko hono sisi ko e tui mei Vakataumai. ʻIo, ko hono tekiteki ko e paki mei Faleloa, pea mei he fanga ʻo Pilolevu, ka ko hono fasi tauʻolunga ko e lofia ko e faʻu ʻa Feiloaki Taukaho. Miss Alice ʻOfapulu, Miss Haʻapai Masani. Masani ki ai, Alice! Fakamālō atu ʻAlisi ʻOfakulu, tauʻolungamālie kuo ke hanga ʻo fakahoko he pō ni. ʻOku lava pē ke meʻa mai ki ai ʻa houʻeiki, meʻa mamata ki ai e matanga, nau velevela mo māfana ʻi he tauʻolungamālie ko ia kuo ke toki fakahoko. Tau toe pasipasi mai muʻa ʻAlisi ʻOfakulu, koeʻuhi ko e tauʻolungamālie ko ia. Mālō ʻAlisi. Mālō, ko e kakato ia ʻa e category junior. Tau hoko atu leva ki he category ʻo e pre-teen. Kātaki ʻo hokohoko mai ʻa kimoutolu kuo ʻosi maau, ke lava pē ʻa e ngāue ʻa e kau fakamaau ka tau hoko atu. Mālō. Mālō, hangē ko ia kuo lave atu ki ai ʻa Tolomake. Ko e kalasi eni hono hoko ʻo e feʻauhi, ʻa ia ko e vahaʻa taʻu ia, mei he taʻu 9 ki he taʻu 13, nau toe kiʻi lalahi ange ʻi he faʻahinga ko ia kuo ʻosi lava fakahoko atu ʻenau tauʻolunga. Pea ko e faʻahinga eni kuo ʻosi hiki mai, ʻoku nau kau ʻi he feʻauhi ko eni, ko Fokikovi Tuʻitavake, ko ʻAna Manatu, Lasaline Mafikaunanga, Piutau Tongi, Mele Fāhina Fonua, Kaneisini Vaivelata, Mohulamu Tau, ʻAna Tupou Mosaʻati Maka. Mou kātaki kapau mou ʻi hena, fakamolemole. Mou teuteu mai muʻa pea fakahoko mai. ʻOku lava ʻa e tauʻolunga pe ʻikai, mou fetuʻutaki mai kia Tolomake, koeʻuhi kae lava ke fakahoko atu ʻa homou tauʻolunga. Kalasi ko eni, ʻi he matanga mo moutolu kotoa pē ʻoku meʻa mai ki he ngaluʻea, Ko e kalasi eni hono ua, ʻa ia ko e tamaiki, ko e feʻauhia ʻa e tamaiki ʻoku toe kiʻi lalahi hake. ʻA ia ko e vahaʻataʻu, ko e taʻu 9 ki he taʻu 13. Lalahi ange ia ʻi he kau tauʻolunga ko eni naʻe toki ʻosi. Pea ʻoku kamata ʻaki ʻa e tokotaha ko eni, Fokikovi Tuʻitavake. Kapau ʻoku ʻi hena Fokikovi, ʻo aʻu mai ki he tafaʻaki ko eni kia ʻAtolomake, ʻo fetuʻutaki mai ki ai, ʻoku lava e tauʻolunga, pea pehē kiate kimoutolu kuo ʻosi fakalau atu homou hingoa, kapau ʻoku mou ʻi hena, koeʻuhi ko e kole ʻa e kau fakamaau, ke tau feinga pē mo e taimi ke vavevave, telia naʻa toe tō mai ha ʻuha, kae toe uesia ai ʻetau feʻauhi ʻi he pō ni. ʻOku kātaki ʻo hokohoko mai pē kau feʻauhi ʻi he fakahokohoko ko eni naʻe ʻosi lau atu. ʻAi ko e tamai ʻeni tamai. Ko e mami na moto. Pre-teen category, taʻu 9 ki he 13. Fokikovi Tuʻitavake mei Malapo. Ne ako ʻi he GPS Malapo, taʻu 10. Ko hoku puleʻoto, ko e Toutaiola ia ʻa ʻEiki Tangataʻeiki, mei he vai ko Siumafuaola. Ko hoku veʻe noʻo nima mo e vaʻe, ko e fau naʻe fī pea fungani ʻaki ʻi he ngeʻesi toʻo mo e tofe mei he vai Roua mei Louto Kaiano. Ko hoku kahoa ko e nusi palataha, ko e aoao kakala pē ʻa siʻeku faʻē ʻofaʻanga, mei he afo ʻe teau, ʻo tui ia mei he ʻapi ko Fakamasiva, mo e ʻOfaliʻoa mei Malapo. Leveleva e malanga kau tatau atu, Fokikovi Tuʻitavake. Kau langituʻa, ʻAhiohio mei he afo ʻe teau, fakahaka ʻe Tuʻaloa Valele, ka ko e langi tauʻolunga, Taʻanga ʻa e Laʻā kuo Ungafonua Kuini Sālote Tupou Tolu, Nepituno. Pasipasiʻi mai ʻetau fefine tauʻolunga, kae kamata. Mālō, fakamālō atu ki he Tāmea, fakamālō atu ki he Taʻolunga, Taʻolunga mālie ko ia, foki kovi Tuʻitavake. Kātaki ʻo toe fakaongo atu pē, faʻahinga ko ena kuo siʻi ui atu he fakahokohoko, mou maau pē, ʻo fetuʻutaki mai ki he tafaʻaki ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa Tolomake Helu, ʻe fakahokohoko mai ai, pe kuo lava ʻa hoʻomou tauʻolunga pe ko hoʻomou feʻauhi ko eni he pō ni. Ko ʻAna Manatu Losaline, Mafi Kaunanga, Piutau Kongo, Mele Fāhina Fonua, Kaneisini Vaivelata, Moʻulama Tau, ʻAna Tupou mo Saʻati Maka, ʻe kau fakahokohoko atu ia, kapau mou ofi mai heni, ʻo fetuʻutaki mai ki he tafaʻaki ko eni, ʻa ia ʻoku fai atu ai e fakahohaʻa kia Tolomake, ʻe kuo lava ʻa e feʻauhi ko eni ʻoku ke kau mai ki ai. Mālō. Kātaki pē ʻo tātā mai ʻetau kifasi ke māfana pē mo hola e ʻuha. Ko ʻetau talitali pē ke fakahoko mai ʻetau feʻauhi ka hoko. Ke fakatulou ki he fanga tapu, ʻe talangata he ʻiate au. Kau hao hake mo Siakolau, he ko e maʻali ʻa foʻi malau. Naʻe tapu ika homo mai laʻi, Seiula ʻe Siana Haʻapai. Laveʻi Tavake ʻo fakapale, ko e pule ʻo toʻo fanga siale. Ke fakatulou ki he fanga tapu, ʻe talangata he ʻiate au. Kau hao hake mo Siakolau, he ko e maʻali ʻa foʻi malau. Naʻe tapu ika homo mai laʻi, Seiula ʻe Siana Haʻapai. Laveʻi Tavake ʻo fakapale, ko e pule ʻo toʻo fanga siale. Mālō, ko ʻetau feʻauhi hoko, ʻAna Manatu Losaline, Mafi Kaunanga, Piutau Tonga. Kātaki fanongonongo, ʻoku ʻi ai ʻa e kato heni naʻe maʻu mai he security, pea mo e telefoni, kapau ko haʻo koloa eni pea ke kātaki mai, mo haʻo fakamoʻoni. Fakatoʻotoʻo mai e fofoʻanga. Kātaki mai kalapu fofoʻanga. Mou lava mai muʻa ke fakahoko ʻa e tauʻolunga ko eni ka hoko. Ko ia, ko kimoutolu ko ena ʻoku ngāue ke fakahokohoko mai ʻetau ngaahi tauʻolunga. Mole maʻu pē pea fakahoko mai ki heni. Koeʻuhi, kapau ʻikai ke ʻalu ia ke fakahokohoko naʻe ui atu. Ko ia pē ʻoku maʻu, ʻe hoko atu ia ki ai. Ko ena ko e fofoʻanga. Ko e fofoʻanga, naʻa ko e kolosa. Ke ʻave ai mo tolu matalaku. ʻEtau tauʻolunga ko eni ʻoku lava mai. ʻAna Manatu, Losaline Mafi Kaunanga, Piutau Tonga. Feituʻu, Tāteiho. Tau. Tapu mo e Laʻā Hopo hono ono ʻo e ʻOtu Tonga, Haʻa Moheofo ko e Laukauʻanga ʻo e Nofo. Pea tala mo kāpui mo e Maʻimoa ʻEiki ni, kae ʻatā ke fakahoko atu ʻi finemotuʻa tuʻa ni. ʻAna Manatu Losaline Mafi Kaunanga Piutau Tongi, ʻo e Funga Mana Moʻui, ʻa Mamana Maʻuʻaho, mo e ngaahi fā ʻo ʻOtusia. ʻApi ko Faʻalavelave, Heilala ʻo Taufateau, matapā ʻo Nakau ʻo e Kolotau ko Pea, mo e Tainamu ʻa Paea. ʻIsa kae fēfē he ʻoku kei ʻalovili pē ʻeku ʻofa ki he ʻapi ko Niumui, mo e niu ʻa Taufale, fanga falikupako, fanga ʻi he sī, toa ko Tauʻakitau, mo e Kolotau ko Velata. Houmaleʻe ia ē mo Muifonua he ʻikai te ke ngalo. Vakuuho ē ko e haʻa ʻo Lau, toa ko Maʻafu, sia ko Veiongo, ko e nāsiliʻanga ʻo e hau. ʻOfa ke ʻatā pea ʻofa ke ngofua, kau laukau ʻi he kelesi ʻo e uike Heilala ni, ʻi hono fakamanatua ʻo e 60 taʻu ʻa hotau hau. Neongo ʻeku kihi mo ʻeku siʻi, ʻoku ou tuʻu pē ke u kau he pue, ke teke ʻa e langi ʻo e Maʻimoa ni he ko e meʻa pē ne u maheni ai, he ko hoku kakeʻi ko e ngaahi kakala hingoa. Pea neongo ʻene ʻeiki kau tuʻa, ka te u hūfanga atu pē he fuʻu toa ko Hangai Tokelau, mo e faaʻi kavei koula ʻo Tonga, ʻa e fakaʻapaʻapa, loto tō, mamahiʻi meʻa mo e tauhi vā. Fakamolemoleʻi ange kita naʻa ko te ʻohomuʻa, ka heʻikai tuku ʻa hoku vaka kau paea. Te u tutui pē ke u kau ʻi he fiefia. Ka te u hifo pē ʻi tomuʻa, he ko e potopoto ʻa Niumui pē kita tuʻa ʻofa atu. Fasi tauʻolunga, ʻū pē ʻo Taone, pea mo e kalapu fofoʻanga. Vanuatu, ʻAositelēlia, Mafi Kaunanga Piutau Tonga. Mou toe pasipasi mai ki he. Ko e tokotaha hoko atu ke tauʻolunga, ke tauʻolunga hoko, ko ʻAna Tupou Mosaʻati Maka. Mālō Fofoʻanga, ʻoku hoko mai e tauʻolunga kuo ʻosi maau ʻi he fakahokohoko he taimi ni, kātaki he ʻikai ke tau hoko ua. Mou kātaki atu pē ʻo toe kiʻi tatali mai pē. Ko ia, mou pē atu pē ki tuʻa, talitali mai mei ai. Moutolu meʻa mai ki he ngaluʻea, ko e tau ngaahi tauʻolunga ko eni he pō ni ʻoku kei toe lahi ʻaupito pē. Lava mai ke haʻu ʻo mamata tonu ʻi he ngaahi tauʻolunga mālie fakahoko he tamaiki ko eni, tamaiki ko eni he kalasi hiva, ʻi he vahaʻa taʻu, taʻu 9 ki he taʻu 13. Hoko atu kia ʻAna Tupou Mosaʻati Maka. Kautamea, ko e kautamea ʻa e Temata, fakamālō atu kia Taniela Vao, lava mai pea mo e tāmeʻa ke fakakakato ʻaki e fatongia tauʻolunga ʻo ni. Toe fakaʻamu atu pē kimoutolu kotoa kei toe ʻi he ʻaho ni, kātaki mai, tau tauʻolunga hoko eni, ʻAna Tupou Mosaʻati Maka. Tulou, tulou, tulou. Tapu ki he ʻOtua ko e aoniu ʻo e ʻunivēsi. Tapu ki he Taʻahine Fakafalangilangi. Tapu ki he ʻEiki Minisitā ʻo e Takimamata mo e kōmiti ʻoku nau fokotuʻutuʻu ʻa e polokalama ni. Tapu ki he kau fakamaau ʻo e pō ni. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu ʻi he tala fakaʻapaʻapa kakato kuo kamata ʻaki ʻa e feohiʻanga ni, kae ʻatā ki he kiʻi finemotuʻa tuʻa mo taʻeʻiloa ni ke u fakahoko atu hoku ʻuhinga mo hoku founga. Ko hoku hingoa ko ʻAna Tupou Angilau Mosaʻati Maka. Ko hoku taʻu 10 eni pea ʻoku ou ako ʻi he Mercury Central School. ʻOku ou fokoutua ʻi ʻAokalani, Nuʻusila, ka ko siʻeku lele mai mei Haʻakio, ʻa ia ʻoku tuʻu ʻi Tukulalo Vavaʻu, Tatakamotonga, Pelehake, Hufangalupe, ʻapi ko Lolomei mei he Hala Matea Lona, Funga Faʻatoto, Makahokovalu, Funga Matahiva mo Kolongatata. Ko e ʻuhinga ʻo e ki heni he pō ni, ko e fie kau mai ki hono paotoloaki e faiumu faka-Tonga. ʻIkai ko ia pē, ka ʻoku ou fakaʻamu ke u hoko ko ha tokotaha takimamata, ke u tuʻuaki atu ʻa Tonga ki māmani lahi neongo ʻeku kei siʻi, mo hono fānauʻi au ʻi fonua muli. Ko hoku teunga tauʻolunga ko e ʻAoʻao Kakala, siʻoku ngaahi mehikitanga mei Tukulalo. Pea ne toki tuʻu ia hoku ngaahi taʻokete ʻi he paki mo e tohiʻi, fakataha mo hoku tekiteki mo e kahoa. Ko hoku lolo tākai ko e lolo pako mo e tuitui. Ko e fakananivi ia ʻeku fanga faʻē mei he Kolongatata. Ko hoku fasi tauʻolunga ko e taha ia ʻo e ngaahi ʻupe fisifisimuʻa ʻo e laʻā ko e fonua, Kuini Sālote Tupou Tolu. Ko e mata meʻa foʻoua ʻi heʻene hāʻele ki Pilitānia. Fakamolemoleʻi ange au, ka hanga pē fesi ʻene fai fatongia ʻi he pō ni. Ka ʻoku ou lea fakataha mo e lea ʻa hoku tupuʻanga mei he funga faʻatoto. ʻOua muʻa te tau lau e kafo ka tau lau lava pē, tuʻa ʻofa atu, ko au ʻAna Tupou Angilau Mosaʻatu. Maka. Tupou mo Saʻati Maka. Fakamālō atu ki he kalapu Temata ʻi he tā meʻa ʻi he tauʻolunga. Mālō. Hoko mai ʻi he tauʻolunga ko eni, kātaki kapau ʻoku maau ʻa Fīnau Kamila Lamuloku. Hoko heni ʻa Fīnau Kamila Lamuloku, Nelisa Tina Lekakafoa, Faiveleni Vea, Fīnau Kamila Lamuloku. Mei he vai ko Lupesia mo Fangaloto. Nofo Mangere, South Auckland, New Zealand. Pea ʻoku ne ako ʻi he Robertson Primary School ʻi Mangere. Taʻu 9, Miss Abraxas New Zealand Junior. Tulou, tulou, tulou. Tapu ki he Taʻehāmai, Houʻeiki ʻo e kātoanga ni, Faafa Langilangi, kau fakamaau, pehē ki he kaungā feʻauhi ʻo e efiafi ni, kae ʻatā ke fakahoko atu hoku kakeʻi tauʻolunga. Ko hoku tekiteki, ko e tuʻa niu naʻe haʻalo, pea fakangingila he fanga faʻē tangata mei he Hala Niuola, pea tui ki ai ʻa e laumomo ʻo e kulutuma pea fakafisiʻaki ʻa e tolotalo ʻo e taulanga Nafanua. Pule ʻoto, naʻe ukufi pea tāsilisili mei he ʻōseni loloto ʻe he kui ko Solomone Cook mei Russell Island pea mo e seti ʻo e Vao Longolongo. Ko hoku teunga, ko e kulutuma ko e ʻakau ʻiloa ʻo e vao tā koula ʻo e funga fonua. Taʻo pea fakangingila mei he funga vai lahi, pea taʻaki mo e aka, pea tui fakamatei, ʻo noʻo fakaongoʻi, ongoʻi kuonga ko e fakaʻapaʻapa. Pea ko hoku sisi noʻo loto ko e tolotalo naʻe tā pea pelu fakalala, ke hā ai hoku anga fakaeʻotua, ʻoku maʻa mo haohaoa ko e puke fonua mei he fonu mo e moa. Pesa mo e vaʻe naʻe ngaohi ʻe heʻeku kui mo e fakananivi mei he fuʻu futu ko Hōlani. Pea ko hoku lolo tākai ko e pōtea mo e mohokoi Tuʻifio he langomi ʻo e hala vavae leka fasi mo e afi ʻa Tungī. Fasi tauʻolunga ko e fatu ʻa e laʻā ko Unga Fonua, Taʻahine Kuini Sālote, ʻū peo ʻAhoʻeitu ko Tavake ke fakamanatu ʻa e 60 taʻu ʻo e Hau ʻo e ʻOtu Tonga. Tā meʻa ko e Fofoʻanga, pea ko e punake ko ʻIlaisani Koloamatangisika, mei he ʻapi ko ʻUlupoko Kolofoʻou mo e Kolongatata. ʻA ia naʻe tataki mai ia ʻe Taniela Havea Mahe, mei he fanga ʻo Pilolevu, pea ʻoku ou loto māfana ke u fakafofongaʻi ʻa e kautaha faleʻi faka-immigration mei Nuʻusila, ko Miss Abraxas New Zealand Junior 2019, tuʻa ʻofa atu ko au Fīnau Kamila Lavulo Cook. ʻUloku. ʻOku kātaki ke toe pasipasi mai. Hoko heni ki he Tālunga ʻa Taufa Falekaono. ʻOku ke mou meʻa mai ki he Tālunga fakahoko ʻe Taufa Falekaono. Taufa Falekaono mei Lapaha, ka ʻoku ne nofo Nuʻusila. Pea ko e ʻapiako ʻoku ne ʻi ai ko e Kingsford, pea ʻoku ne kei taʻu 9. ʻOku fakatokangaʻi ange ko e lahi ʻo e ʻū ngaahi tauʻolunga ko eni fakahoko he pō ni, ko e kau lava mai mei hotau kaungāʻapi mei muli Nuʻusila, ʻo mai ʻo poupou mai he feʻauhi ko eni ʻoku fai he pō ni. Mālō. Tapu ki he Vunivalu ʻoku ʻafio he takafalu ʻo e hau, tapu ki he Hau ʻo Tonga, tapu ki he Faahi Fakalāngilangi, tapu ki he Minisitā Takimamata, mo e kau houʻeiki minisitā, tapu ki he kau fakamaau, pea tapu ki he faʻoa ʻo Manafa. Kau malumalu atu pē muʻa he talaʻofa kuo ʻoatu he kātoanga ni, kau laveʻi pē muʻa hoku kakeʻi mo hoku ʻuhinga he pō ko eni. Ko hoku hingoa ko Taʻofa Vatuvei Falekaono, ʻoku ou fakafofonga ʻa e Miss Face of Beauty, pea ʻoku ou haʻu mei Lapaha, Pakumoetoʻi, mei he ʻapi ko Lotunofo mo Maʻuoi, ka ʻoku ou nofo Nuʻusila, Mangere. Ke kau he maʻimoa tauʻolunga fakamanatu e ʻaho ʻo ʻEne ʻAfio. Ko hoku teunga tauʻolunga ko e ngaohi pē ia ʻe he kui ʻaki ʻa e ngatu ʻuli mo e kafa pulu, pea fungani ʻaki ʻa e ngeʻesi pāua mo e pearl mei he matātahi hoku tuongaʻane, ko Sefo Tuʻi Fotofili ʻoku tuʻu ʻi up North New Zealand, ko Watuwihwi, ko hoku tekiteki ko e pāua, kafa pulu mo e pearl. Ko hoku puleʻoto naʻe ukufi ia mei he matātahi, pea ko hoku kahoa ʻoku ngaohi ʻaki ia ʻa e kafa pulu, pāua mo e pearl, he ko hoku noʻo loto ʻoku ngaohi ʻaki ia ʻa e ngaahi kafa. Pea ko hoku fasi tauʻolunga, ko e ʻotu mātanga ʻo e kolo kakala naʻe fakahaka ia ʻi heʻeku kui, ʻi loto Muʻa, loto Lapaha, mei he Pakimoetoʻi. Ko e ngataʻanga ia e fakahohaʻa ki he teunga ʻo e kiʻi finemotuʻa ni, tuʻa ʻofa atu. meʻa mai ia ki he tauʻolunga naʻe fakahoko ʻe Taufa Falekaono. Fakamālō atu ki he Tāmea Fāonelua, ʻoku fakalava maʻu poupou mai ki heʻetau ngaahi faiva ko eni fakahoko. ʻEtau tauʻolunga ko eni te tau hoko atu ki ai, ko Nelisa Tina Leka Kātoa. Nelisa Tina Leka Kātoa. Kātaki pē Matanga, kapau ʻe hala hano lea atu ʻaki ha hingoa ʻo e kau tauʻolunga, ko e lahi ʻenau lava mai mei Nuʻusila, ko e lea faka-Māori, pea ʻoku vale pē ki hala hano fakalea ia ʻa e hingoa ʻo e kau tauʻolunga. Tau fakahoko atu ai pē kimoutolu ʻoku mou kau mai ki he ngaahi tauʻolunga ʻo e pō ni, ʻoku kātaki ʻo kiʻi toʻotoʻo mai pē teuteu, koeʻuhi he ʻene kei ʻalomālie, telia naʻa ʻi ai ha tafihu ʻa e ʻea pe toe ʻalotāmaki mei uesia ʻetau kātoanga pō ni. Tauʻolunga hoko, Nelisa Tina Leka Kātoa. Rain, rain, go away, come again another day. Mou pasipasi mai ʻetau tauʻolunga hoko. Kole ʻa e faingamālie ni ke fai atu ai ha fakalavelave ki he kakeʻi ʻo e kiʻi finemotuʻa tauʻolunga ni. Fakamolemole ʻa e nofo ʻa muʻa ni ka hala ha lea kuo meaʻi moʻoni e lea taka hota fonua ni, siʻi pē kae ʻasi. Haʻu ke ta ʻe vahe ki loto muʻa, he kuo ʻalaha ʻa e mausa heilala. Fine Tonga, tuʻu muʻa ke ta tauʻolunga, ke fakameʻite mo fakahōifua ʻa e lupe ʻo kapa he touʻa. Ko hoku hingoa ko Nelisa Tina Leka Kātoa. Ko hoku taʻu 13 eni, pea ʻoku ou lolotonga ako ʻi he Beulah College. Ko hoku kakeʻi ko e teunga kakala ʻoku tui ki he kie Tonga, pea tui ki ai ʻa e ngaahi kakala ʻoku hingoa ko e helu, alamea, fakamata moana, nusi, mo e fakaʻotusia. Naʻe toli pea tui ia hoku ngaahi mehekitanga, ko e kānokato ia hota tala mo hota ʻuhinga. Ke u ʻeva ʻaki ʻo ka longolongo kātoanga. Ko hoku noʻo ko e tuitui vao. Ko hoku vesa mo e tekiteki ko e fakaʻotusia. Pea ko hoku kahoa ko e fakalala ʻo Pilolevu, naʻe tui ʻo fungani ia ʻaki ʻa e ʻofa. Ko e patapata ia ʻe ngaahi faʻē mo ʻenau vale ʻia tama. Telia ʻa e taimi mo e kuonga, ko hoku teunga ia ki he ʻaho mahuʻinga ni. Ko hoku puleʻoto naʻe ukufi ia he fanga faʻētangata ʻi he hakeʻanga ʻo e lotu ʻi he ʻapi ko Uoleva. Ko e siʻi fakalaulaunoa ia ʻeku fanga kui mei he kolo kakala ke u fakamanimani ʻaki ʻo ka malu efiafi. Ko hoku langi tauʻolunga ko e ʻū pē ʻo Manumataongo, kau hiva ko e toʻutupu ʻo e Siasi Uēsiliana Tatakamotonga Ua. Mālō, ko e meʻa mai ia ki he tauʻolunga naʻe fakahoko ʻe Nelisa Tina Leka Kātoa. ʻOku kātaki toe pasipasi mai, fakamālō atu ki he tā meʻa ʻa e toʻutupu, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tatakamotonga Ua. ʻOku tokoni ki hono fakahoko e tauʻolunga mālie ko ia. Ko e tauʻolunga ka hoko, kapau ʻoku maau mai ʻa Pavaleni Vea. Teuteu ke hoko mai heni, Pavaleni Vea. Kātaki pē ʻo kiʻi vavevave atu, ʻe lava ke hokohoko mai ai pē ʻetau ngaahi tauʻolunga, telia e ʻalotāmaki naʻa tō mai. Kole ke u fakatulou mo e kātoanga ni, kae ʻomi ha ngofua ki he finemotuʻa ni, ke fakahā siʻoku kakeʻi mo hoto founga. Ko hoku hingoa ko Pavaleni Vea. Ko ʻeku lele mai mei Makaunga he lotu, ʻapi ko Houma Niutao, Fangatukulolo, ʻUtuangiangi, ʻEsikonapou, Pouono, Talafoʻou, Vaikāsila, Makahokovalu, Fungaʻulutolu, Lolo ʻAhalaevalu, Moʻungaʻone, Kahoua, ʻIsa, Naʻangalu, Paku mo Toʻino ʻo Langina. Ko hoku kakeʻi ko e ngata tāʻuli ʻoku tui fungani ki ai ʻa e kakala heilala ʻoku tui fakaʻalamea. Naʻe toli ia mei he fuʻu heilala ko Poʻuli Kaeʻaho, mei he ʻapi ko ʻUtuangiangi, pea naʻe tui ia heʻeku fanga faʻē mei he Paku mo Toʻi. Ko hono kahoa ko Pitoʻingalau, naʻe toli ia mei he fuʻu heilala ko Tapualaʻia. Naʻe tui ia heʻeku fanga mehikitanga mei he Makahokovalu mei ʻUiha. Ko hoku tekiteki mo hoku vesa naʻe ngaohi ia mei he Fungaʻulutolu Fangaleʻounga. Ko hoku puleʻoto naʻe ukufi ia heʻeku fanga faʻētangata mei he ʻEsikomanu Mataongo mei he Fangatukulolo. Ko hoku noʻuloto ko e ngatu tāhina faliki ʻaki e loumaile fungani ʻaki ʻa e heilala tui fakaʻalamea. Ko e tui ia mei heʻeku fanga tokoua mei Kahoua. Ko hoku lolo tākai, ko e lolo tuitui naʻe lote ia heʻeku kui fefine mei he Lolo ʻAhalaevalu, Longomapu Vavaʻu. Ko hoku fasi tauʻolunga ko e faʻu ia heʻeku kui ko Sione Vailea ʻo Tuamuʻa mei he ʻapi ko Houma Niutao, Fangatukulolo, Makaunga, Talafoʻou, ko e ʻOtu Motu. Ko e kalapa maile mei Talafoʻou mo Makaunga ʻoku ʻamanaki ke nau hivaʻi atu ʻa e langituʻa ʻo e kiʻi finemotuʻa tauʻolunga. māʻolunga naʻe fakahoko ʻe Pavaleni Vea. Fakamālō atu ki he kau tā meʻa, fakamālō atu Pavaleni e Taʻulungamālie, fiefia e matangi. Tau hoko atu ki he tauʻolunga fakamuimui ʻo e category pre-teen, Lovely and Mafi. Ko e tauʻolunga fakaʻosi eni ʻi he kalasi ko eni, ʻa ia ʻe fakahoko atu ia ʻe Lovely Mafi. ʻA ia ʻoku tau ʻi he kalasi ko eni hono ua, ko e vahe taʻu ia, taʻu 14 ki he 17. Kātaki. Ko e taʻu 10 ki he 17. Fakahoko atu e tauʻolunga ko eni, Lovely Mafi. ʻOku kātaki ke toe fakaongo atu pē. Tulou mo e haʻofanga, pea tapu mo e houʻeiki ʻoku meʻa. ʻOku ou kōlea ha ngofua, pea ke fakaʻatā mai muʻa ʻa e kiʻi finemotuʻa tuʻa ni ke u talanoa ki hoku founga. Ko ʻeku taʻu 9 eni, ko ʻeku lele mai mei he Kolo Kakala, Pakimoetoʻi, Hūfangalupe, Lotoloto Kaiano, Hala Tongaleva, ko e longoʻanga e teme ʻa e lupe, Kolokoule mo e Fuekafa mei Hihifo. ʻOtu Muʻomuʻa, Muifuiva, Vaikomolou, Fangahaola, ʻOtu Kinekina, Fele ʻa e Meʻa, Makahokovalu, ʻAituʻua, Foʻioneʻone, Haʻapai Masani. Tapu Kemo mo e Kolo Fāhina, Funga Pousini, Lolo ʻa Halaevalu mo e Taulanga Pasi Vūlangi. Ko hoku teunga ko e ngatu ʻuli naʻe tā mo haha mei heʻene fanga kui. Pea fakangingila mei he Hūfangalupe. Pea tui ki ai mo hono ngaahi kakala ʻo e Kolo Kakala. Ko hoku noʻo loto, ko e kakala fakananivi ʻo e Pakimoetoʻi, he ʻikai te u toe fakamatala telia ʻa e meʻa houʻeiki. Tekiteki, ko hoku puleʻoto, vesa mo e vaʻe, ko e fakalaunoa kotoa ʻeku fanga faʻē. Lolo Tākai, ko e tuitui, pea ko hoku fasi tauʻolunga, ko e ʻUpē ʻo Manumataongo, Maʻimoa ʻa e Laʻā kuo Ungafonua, Kuini Sālote Tupou Tolu. ʻOku ou loto māfana ke fakafofongaʻi ʻa e kautaha fale faka-immigration mei Nuʻusila, ko e Miss Abraxas Junior Tonga 2019. Tā meʻa, Kolo Kakala, tuʻa ʻofa atu, Lovely Ann Mafi. Fefine tauʻolunga, teuteu ke kamata. ko ia, hono fakahoko atu ʻe Lavima, siʻene kakau mai mei Nuʻusila, ke kau mai fakataha mo kitautolu he pō ni, ʻi he kātoanga mahuʻinga ko eni kuo toka fakahoko. Fakamālō atu ki he tā meʻa, ʻi hoʻomou tokoni mai ke lava lelei fakahoko ʻa e tauʻolunga ko ia. Mālō. Mālō, ko e fakaʻosi ʻaupito eni ki he category pre-teen, ko eni kuo ne aʻu mai Mona Lisa Katinia, ʻOfo ʻi Kalanga Francesca, Siukimoana Fungalei. Kau fakamaau, mahalo ko e fakaʻosi ʻaupito eni ʻo e kalasi ko eni, hangē ko ia kuo fakahoko atu ʻe he tokoni mai ki he MC. Fakahoko ʻe he tokotaha ko eni. Mona Lisa Katinia, ʻOfo ʻi Kalanga Francesca, Siukimoana Fungalei. Toe fakahoko atu foki, kimoutolu ko eni fānau kuo ʻosi lava hoʻomou tauʻolunga, ʻoku ʻi ai e ʻū sea ʻoku tuʻu ʻi muʻa heni, ʻoku ʻosi laini muʻa heni, pea te mou lava mai ki ai ʻo nofo mai ki ai, koeʻuhi ko e taimi ʻe toki ui ai e ola ʻo ʻetau feʻauhi he pō ni, mou lava mai ki ai ko ena kuo ʻosi tuʻu atu e ʻū sea ko ē kiate kimoutolu. Mālō. Te u fakatapu mo e laʻā hopo ʻo e ʻOtu Felenite, mo e ʻOtu Laine Toputapu, ne he huhaki ʻo tapatolu, pileoteʻanga e faʻu. ʻOfa ke ngofua, pea ʻofa ke ʻatā kau lavelave atu he kakeʻi kuo fai teunga. Ne fai e aoao kakala ki he fatafata māfana, he ko e taumuʻa ki ha foʻi fākula. Mālie ko ʻete uhu, he pakileata ʻoku talanoa manongi e fā ʻo Tuʻakoloa. Ne ʻikai tūkua ai e fā ʻo Houma Faleono, ʻa ē ne fuʻu tahi ʻi tuli mo hono ʻotu fanga, ʻa ʻenau taʻalo mai kuo kula ʻahoʻaho. Feʻunga ki ha fakamanimani mo ha tomaheni, pea te tākaki ʻi ha pō kakai. Ne ʻai kona ʻo ʻomai ke fakahā atu, ʻaki ʻa ʻete laukau, he kuo te taka ʻi fonua malu, he maʻimoa ʻa e foʻi fā tapu. Ko ia ne u ʻomeia e fuka ʻo Tonga ke u teungaʻaki, mo ne silaʻi hoku loto ʻi Tonga, ko eni pē hoku haoʻanga. Ko e kolosi fakalava ʻoku hā he fuka mo e lanu taʻataʻa ʻo e fākula, ko e polepoleʻanga ʻo e tangata mo e fefine Tonga. ʻIo, te u fai teungaʻaki, te u kauhaʻaki, te u noʻo ʻaki, te u vesa ʻaki, pea te u tekiteki ʻaki ʻa e fuka he kuo ʻalaʻalaha he funga vai ko Tolopona ʻo tataka mo Tonga. Ko e Langi Tauʻolunga Monalisa Katinia, ofo ʻi Kalanga Francesca Siukimoana Fungalei, ko e Maimoa ʻa Laʻā ko Unga Fonua, ko e ʻofa mei muli ʻa Fusipala, leveleva e malanga kau Folahaka. Kalanga Francis Kasiu ki Moana Fungali. Mālō, ʻoku fakamaau, fakatatau ki he fakamatala kuo maʻu heni, ko e lava eni ʻo e tauʻolunga ʻo e kalasi hono ua, ʻa ia ko e vahaʻataʻu 19 ki he 13. Tau hoko atu eni ki he kalasi hoko, ʻa ia ko e kalasi fakaʻosi ia, ko e mai ia ʻi he vahaʻataʻu, taʻu 14 ki he taʻu 17. Pea kapau ʻoku maau mai e tokotaha ke ne kamata ʻa e tauʻolunga ko eni he kalasi ko eni, Caroline Gladys Fiva Momeʻa. Tulou, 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 fakatapu ki loto tatau, pea kimuʻa na ki he ʻao ki hotau hao, fakatulou ki he taumuʻa ʻo e kātoanga mo Haʻa Punake he faiva mo e haka. Mo Haʻa Punake ʻo e faiva lea, he faʻu mo e hiva. Fakatulou ki he kau fakamaau ʻo e kātoanga, mo e nima meaʻa ʻo e fefine ʻo Falehanga, kae tuku ke ngofua pea ʻatā ke u kau atu he tālanga, tuʻunga he kolekole ʻi hoku Tonga. Ko au Caroline Gladys Fiva Pōmeʻe, ko hoku kakeʻi tauʻolunga, ʻoku ne fakamatalaʻi hoku ʻuhinga, ʻoku ou ngāueʻaki e mataʻitofe mo hono ngeʻesi, water pearl. Ko e fakataipe ʻa ʻeku hoko ko e mataʻitofe ʻo e ʻaho ni. Ko e ʻoʻofaki mo hono maluʻi au ʻe heʻeku fineʻeiki. ʻIo, ko e mahuʻinga ʻo e fefine Tonga ʻoku tatau mo e mahuʻinga ʻo ha mataʻitofe. Ko e konga ki ʻolunga hoku kakeʻi tauʻolunga ko ha kafa. Ko e foʻi niu kafa, ne toliʻi mei he taʻaki mo e aka. Pea tēkina mai ʻo ʻohake ʻi he fanga falikupako. Ne fai hono haha pea lanu mo tauaki laʻā he vai ko Lupesia. Pea toki fakatuʻuta he funga faoa he ko ia hoku tupuʻanga. Pea toki ala mai e fanga faʻē mei he Fuekafa mo Maohehea ke fakakakato honau fatongia. ʻO nau fī pea fakaʻūtaha, ʻo haʻi pea hili ki he funga fata ke toki hifo ki ha ʻaho kātoanga. Ko e konga ki lalo hoku kakeʻi tauʻolunga ko ha ngeʻesi tofe, ne fai hono fakalekesi mo hono fakangingila mei he vai ko Lele ʻa Lulu mei Masilamea. Pea toki ʻai kona he fanga kui ʻo fufū ki he fūfā ko Halakilangi. ʻOku ou tuʻu loto ʻaki he ʻaho ni ha loukie, ne fai hono laʻulaʻu mo hono amoamo he kukui fefine mei he veʻevai ko Angililo mei he kali ko Mamaelangi. ʻOku ou tekiteki ʻaki mo uesi mo kahoa ʻa e ngeʻesi tofe, fungani ʻaki ʻa e mataʻitofe ne tātānaki he fineʻeiki mei he vai ko ʻUtukakala. Ne toki filofilo he fanga mehikitanga ha heli tuʻaniu ki hoku ʻulu mei he ʻapi ko Paea he lotu mo e manatu ʻofa ki Meadowbank. Ko e lolo kōtea hoku milimili ki he ʻaho ni, ne fai hono lote mo tauaki laʻā mei he ʻapi ko Manatu ki he fahanoa pe tanu fiva ko hono fā ʻi loto Aotearoa. Kuo maau e tokonaki hoku kakeʻi tauʻolunga pea toki design mo fokotuʻutuʻu ʻe he South Creation ʻi he funga maka ko Kepeliki. He ko e fotu ʻi he ʻaho kātoanga kuo pau ke hā ʻa sinisini. ʻIo, ʻe ʻilo pē ʻe he aʻu. Ko hoku kakeʻi tauʻolunga ē kuo maau kae tuku ke u haka mo fakalaukau ki he faʻu ʻa e laʻā kuo unga fonua, Kuini Sālote Tupou Tolu ko e Nepi Kuno. Ko au Caroline Gladys Fiva Pōmeʻe Tuʻaʻofaʻaki. Polinisia. Fakamālō atu ki he tauʻolunga ʻuluaki ʻi he kalasi ko eni, ʻe ʻauhi ʻi he vaitaʻu 14 ki he 17, Caroline Gladys Fiva Pome. Mou kātaki ke pasipasi mai. Kātaki ko kinautolu ʻoku hokohoko mai ʻi he feʻauhi ko eni, mo fetuʻutaki mai ʻi he tafaʻaki ko eni, ʻoku lava ʻo fakahoko hotau ngāue kae. Kalasi ko eni, ko e kalasi fakaʻosi eni ʻa e tauʻolunga ʻi he vaitaʻu 14 ki he 17, ʻa ia ko e kalasi lalahi. ʻOku kamata ʻaki ia ʻe Caroline Gladys Fiva Pome. Tau tatali eni ke tau hoko atu ki he feʻauhi hoko, pea teʻeki ke fakahoko mai. Soana Veatakitau. Mei Lapaha, ako he ʻapiako Takuilau, pea ʻoku ne taʻu 12. Te u fakatulou ki he kilukilua ʻoku ne aoniu ʻa e ʻunivēsi he tau kakapa fau. Tapu ki he Hau ʻo e fonua, ka ko e huelo ʻo e onoʻi kuonga. Te u fakatulou ki he houʻeiki ʻo e fonua, fakatapu ki he kau fakamaau ʻo e pō ni, kae pehē kiate kimoutolu hono kotoa ʻoku tau lōnuku he Senitā Fakafonua ʻo Tonga. Tuku ke ʻatā kae fai ha fakalavelave ki he kakeʻi ʻo e kiʻi finemotuʻa tauʻolunga. Ko hono kakeʻi, ko e ngaohi kotoa mei he lou kulutuma ʻo e funga fonua, ne aoao mai heʻene fanga faʻē, ke feʻunga pē mo e kiʻi finemotuʻa tauʻolunga. Ko e teuaki he kātoanga lahi ʻoku tau lolotonga maʻalali ai. Ne tā pea taʻo ʻo toki fakamōmoa, tui ki he koloa tukufakaholo ko e fetaʻaki. Ko e fetaʻaki pea toki tākaiʻaki ʻa e lolo pōtea mei he ngaahi efunanga ʻo ʻene fanga kui mei he foʻi ʻoneʻone. Ke maʻu e kānokato ʻo e fakaʻofoʻofa, taau ke noʻo ki he ngaahi ouau mamalu hangē ko e tauʻolunga fakatonga, pea ke ne fotu mo ia ʻo fakameʻite ki he hau. ʻOku ne fakahā mai ʻetau kāfataha hono pukepuke ʻetau ngaahi tala fakafonua, pea mo e fatongia ʻa houʻeiki fafine he nofo ʻa kāinga Tonga. ʻOku piki ki he teunga lou kulutuma ʻa e ngaahi kakala ʻiloa ʻo e fonua, ko e aoao mo e tui kakala ʻa fafine mei he paku mo e toʻi, ke fai ha fakahikihiki mo mavava he kātoanga fakataʻu ʻi honau fonua ni. ʻOku fungani ʻaki ʻa e fakaʻotia mo e fakamatamoana ʻa hono tekiteki, kakeʻi, vesa, vaʻe mo nima, pea noʻo ki he konga loto ke fakamahino hoku Tonga, pea mo e tala tukufakaholo ʻa e kolo ʻoku ou lele mai mei ai. Uisa naʻa toki tō ki tuʻa ʻa e fakamatala, kae toe fēfē. Ko e toli ʻaikona ʻa e tuʻunga finemātuʻa ʻo e ʻapi ko ʻŌloni. Siʻi pē hoto loufatai ka ko hoto veʻeveʻe mei he paki. ʻOku filifili mei pē ngaahi kakala ʻiloa ni ke taau mo e ngaahi ouau ʻo e ʻaho. Ko hono kahoa ko e nusipala taha ke ne ʻaʻeva mo ia he ngaahi ʻaho ʻo e kātoanga lalahi. Ko hono tākai ko e lolo pōtea ʻo e ʻapi ko Lotunofo mei Lotolapaha. Ko e taʻahine tauʻolunga ko Soana Kaunanga Vea Tangitau, taʻu 12, lolotonga ako he Kolisi Takuilau. Faletau, ʻi he taʻuamālie ko ia kuo fakahoko. Ko e tauʻolunga fika ua ia ʻi he kalasi fakaʻosi ko ē ki he pō ni. Ko e tauʻolunga ʻe hoko mai heni, ko Virginia Kaufusi. Fakatulou mo e ʻOlovaha ʻo e Hala Kātoanga. Laveʻi tavakeʻaki ʻa e noa ʻo e Kakala Heilala. ʻOku fakaholonofo mo manongi ʻalaha, toʻoa ai ʻa e loto nofo mo ia he fakamafola. Hao atu ai leva muʻa siʻete fie piki vaka, ko e fata haʻamo ʻo e fungani maʻimoa. Ko ʻete fie hapai tokua naʻa ʻi ai ha moʻua, ke u ʻalo muʻa heiʻilo naʻa fakahōifua. Pea hangē ha fahaʻi ula kuo tuʻula, siʻoto faingamālie ke faiva tauʻolunga. Hoto alanga faiva mo hoku founga, holo e tō, tulou kae tatala muʻa. Ko Virginia Kaufusi au, ungamea e faiva tauʻolunga mei he ʻapi ko Naʻa ki Fualu, ko e nāsiliʻanga ʻo e Hau, Kāhoua, Vaikopuna, Fungamohu ʻe Fā, ʻAnauku, mo e ʻOtu Motulalo, Uisa kae fēfē ʻa e Kolo Falahola, ʻAfamango, ʻapi ko ʻAlahelu mo Tofoa, pea mo e ʻAnaʻohina, pea ʻoua ka houhou e tuʻa koloa ʻoku ongo ia ki Tonga kotoa. ʻIsa naʻa ko ha fuʻu tuku, tala mo kapui kae fola tuku. Ki loto tatau siʻete kukukuku. Ko hoku kakeʻi ki he efiafi ni ko e kakala hingoa, tui ki ai e loukie pea mo e loumaile naʻe aoao ʻe heʻeku fanga faʻē mei he ʻapi ko Palasi Pangai Haʻapai. Ko hoku langi tauʻolunga ʻoku ʻiloa ko e Malingi ʻe Fangu mei he Funga Taua, ka ko e maʻimoa ia ʻo e laʻā ko e Unga Fonua. Kau tā meʻa ko e fōfōʻanga. Te u lepa hē mei he matapā ko Nakau, mo e matapā ki Pulotu ʻo fakaongo atu ki haʻo fekau, tuʻa ʻofa atu mei Virginia Kaufusi, Kahoua Masani, mo Tuʻa Koloa. fakahoko ʻe Virginia Kaufusi. Fakamālō atu ki he tā meʻa fuofuaʻanga, ʻoku kei kau mai ki he poupou ʻi he ngaahi tauʻolunga ʻoku fakahoko he pō. Ko e tau tauʻolunga te tau hoko atu ki ai, vavevave pē ke aʻu ki he tau tauʻolunga fakaʻosi. ʻE fakahoko atu ia ʻe Sisilia Tuʻaloa Paea ʻi loto Lautala Vālele. Sisilia Tuʻaloa Paea ʻi loto Lautala Vālele. Tulou mo e haʻofanga ni, kae ʻatā muʻa ke u hala tuʻu atu he pā kuo faʻu sīpinga, kuo tatau ke u fai atu ha lavelave he kiʻi teunga ne fakanaʻunaʻu. Kuo fotu mo ia ke u fakahā atu. Ko e teunga tauʻolunga ʻo e finemotuʻa ni, ko e teunga kakala ne toli mei he afo ʻe teau ʻo ʻai kona ki he tuʻutuʻuʻanga kava, ʻo aoao mai mei he ngaahi mātanga ʻa e kakala manongi ʻo e ʻapi ko Fuakavenga, ne tā mo fakahā ʻa e fā mei he ʻahiohio, ʻa e fā hina mo e fā tea, ka ko hai te ne lau ʻa e ʻalaha hono fā kula. Ne u lufilufiʻi mo lepasi ʻeku toli ʻo ʻai kona ki he tuʻutuʻuʻanga kava ʻo fai mei ai hono fakalekesi ʻeku fanga faʻē, ʻaki ʻa e helu ʻo Pilolevu mo e Pitoingalau, ʻio ʻa e fakaʻotia mo e fakamatamoana, pea toki fakapipiki mo fakamaʻu ʻaki hono ngaohi hono fanga mekitanga ki ha ngatu ʻuli mei he afo ʻe teau ke toki noʻo loto he pō ʻo e fetau. Fasi tauʻolunga ko e fuifui koula ʻe tā atu ia ʻe he afo ʻe teau mei he tuʻutuʻuʻanga kava, tuʻa ʻofa ʻeiki atu. Mālō atu e taʻungamālie, Sisilia Tuʻiloa Paea ʻi loto Lautala Vale. Fakamālō atu ki he tāmea, tokoni ke lava lelei ʻa e taʻunga ko ia. ʻOku fakahoko. Tau ʻalu atu eni ke aʻu ki he momeniti naʻa tau tatali ki ai. Pea ko e ʻuhinga ia ʻo e lea tauʻolunga, ʻetau tauʻolunga ki he, ko e tauʻolunga fakaʻosi ko ē ki he feʻauhi ʻi tauʻolunga, Miss Junior Tauʻolunga Competition ʻi he pō ni. Hoko atu ia ʻe ʻAna Manusiua. ʻOku kātaki ʻo pasipasi mai ʻa ʻAna Manusiua, ke te u fakahoko atu ʻetau tauʻolunga fakaʻosi ki he kātoanga, pea ʻo tauʻolunga ia. Te u fakatulou atu ʻa e kātoanga, kau fakahoko atu ʻa e kakeʻi ʻo e finemotuʻa ni ki he Tonga Faliki ʻaki e Loumaile naʻe tolia mei he fuʻu maile ʻo e tēvolo mei he ʻAhiohio, pea fungani ʻaki ʻa e fakaʻotia, fakaofilangi, fakavainia, mo e nusi naʻe tui ʻaki ʻe Pāongo mo e Heilala, naʻe toli eni mei he fuʻu heilala ko Vaoleleva, pea mei he Afo ʻe Teau. Ko hono puleʻoto naʻe hukufia mei he vai ko Tufumokale, mei he Afo ʻe Teau. Ko hono kahoa ko e pitoʻi ngalau heilala naʻe tui mei he fuʻu heilala ko Ngongo Kilitoto, ʻapi ko Poʻuli kae ʻEva mei he Afo ʻe Teau. Tekiteki ko e helu heilala mei he Funga Veingangana mei Neiafu Vavaʻu. Pea ko hono langi tauʻolunga ko e ʻOtu Motu. Kau tāmeʻa, leʻo ʻo e ʻAhiohio. Fiefia e matanga he tauʻolunga fakaʻosi, ʻa ia ko e toki meʻa mai ia ki hono fakaoto atu e tau tauʻolunga fakaʻosi ʻe ʻAna Manusiua. Malama, tau tau. Lolotonga e kei ngāue ʻa e houʻeiki fakamaau ki he ola ʻo e feʻauhi he pō ni, ʻoku tau fie kau fakataha foki mo kinautolu ʻoku nau meʻa mai ki he ngaluʻea mei he ʻotu muli na, ʻAmelika, ʻAositelēlia, Nuʻusila, pehē ki Fisi, Haʻamoa, tau ngaahi fonua kaungāʻapi, pea pehē ki tokelau foki, Vavaʻu, Haʻapai, pehē ki Funafuti ki ʻEua, ʻikai ngalo foki pea mo Motu Mamaʻo, ʻo Niua, ʻo meʻa mai ki he kātoanga fiefia ko eni he pō ni, ʻi he feʻauhi tauʻolunga ko ia ʻa e Miss Junior Tauʻolunga Competition. Kalasi foki ʻe tolu naʻe fai ai ʻa e feʻauhi. Pea lava lelei eni ʻa e feʻauhi ko ia ʻi he pō ni, ʻa ia ko e kalasi ʻuluaki naʻa tau kamata mai ʻaki, ko e taʻu 5 ia ki he taʻu 8, pea ko e pre-teen, pe ko e fānau toe lalahi ange, ko e kalasi, ko e taʻu 9 ki he 13, pea ko e taʻu 14 ki he taʻu 17, ʻa ia ko e kalasi fakaʻosi ia, ʻa ia e tauʻolunga ko eni naʻe toki fakahoko atu. Koeʻuhi ʻoku kiʻi ʻea mokomoko ʻa e efiafi ni, kole atu ki he tā meʻa, taaʻi mai ʻetau fasi pea kole atu ki he matanga, mou fakaʻosi ʻetau tauʻolunga mo ʻetau kātoanga he pō ni ha ko e tauʻolunga ko e kātoanga. Mālō. Mālō, ʻoku ou tui pē kuo ongo lelei atu ʻi he ngāue ki he ʻOtu Mulina, pehē ko hotau ʻotu motu Tokelau, pea pehē ki Tongatapu ni foki. ʻA e vavā mei he matanga ko e fiefia, tala ai hotau Tonga, ko e māfana, fiefia, ʻo fai pē ʻi he maau pea tau fiefia kātoa ai. Ko eni kuo mei maau mai ʻa e ngāue ʻa e houʻeiki fakamaau, pea te u tuku leva ki he tokotaha ko ē, ʻa ia ʻoku tokoni mai naʻa ne fokotuʻutuʻu e polokalama ko eni, ke ne hanga ʻo fakahokohoko atu e toenga ʻetau polokalama pea tau toki fakaʻosi. Mālō. Mālō ʻaupito, ko e momeniti eni naʻa tau tatali ki ai ke ʻoatu e ola ʻo ʻetau feʻauhi he efiafi ni, pea te u fakaafeʻi heni ʻa e Palēmia Leʻoleʻo, Honourable Semisi Lafusika, ke ne meʻa mai, telia ke fakahoko atu ʻa e ola ʻo e feʻauhi ni, pea ʻe kole atu ko e ngaahi kau fakafofonga pe ko e tamaiki tauʻolunga ʻoku nau kau ʻi he maʻu pale ʻo e efiafi ni ke mou kātaki mai ʻo feʻiloaki, mo lululu, pea ʻe toki maʻu ʻa hoʻomou vausia pea mo hoʻomou pale ʻapongipongi. Fakaafeʻi atu mo e reigning Miss Heilala, Miss Kalolaine Funganitao, pea pehē ki he Miss Langakali ʻoku ne ʻi heni mo kitautolu he efiafi ni. Te tau kamata mei he feʻauhi ʻo e Junior Tauʻolunga. ʻA ia ko e taʻu 5 ki he 8. Pea ko e ngaahi pale, ko e ʻuluaki ʻoku pale paʻanga ʻe 500, ko e fā ʻoku 400, tolu ko e 300. ʻIo, ʻuluaki 500, ua ko e 400, tolu ko e 300. Ko e tolu, ʻoku māhanga. Māhanga ai ʻa Maʻata Live with Angel Veatupu. Pea mo Hena Haitelensia Hingano. Ko e ua, ko Jasmine Oriana Tapueluelu. Pea ko e ʻuluaki, ko ʻAlisi ʻOfaʻakulu. Pale ʻuluaki ko e paʻanga ʻe 500, pale ua ko e paʻanga ʻe 400, pea ko e pale tolu paʻanga ʻe 300. ʻO lava mai ʻo feʻiloaki pea mo e Palēmia, pehē ki he reigning Miss Heilala, pick up hoʻomou pale ʻapongipongi mei he ʻōfisi ʻo e Takimamata he Fanga Pilolevu. Category hono ua ko e pre-teen. Pea te u kamata mei hono fika hiva. Fika hiva, Taufa Falekaono. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻenau consolation prizes. Taufa Falekaono, Fokikovi Tuʻitavake, Lovely Mafi, pea mo Mona Lisa Moana Fungalei. Pea mo Pavaleni Vea. Ko e fā ʻi he feʻauhi pre-teen. Fā ʻi he pre-teen ko Nelisa Tina Leka Katoa. Kamilia Lavulo Cook. Ua, ʻAna Manatu Losaline Mafikaunanga Piutau Tongi. ʻUluaki, ʻAna Tupou Mosaʻaki Maka. Category fakaʻosi ko e teen. Tolu, ʻoku māhanga ʻAna Manu Siua pea mo Soana Veatangitau. Ko e ua, ʻoku toe māhanga mo ia Sisilia Tualoa Lauvala Valele. Māhanga ia mo Virginia Kaufusi. Pea ʻuluaki ko Caroline Gladys Fiva Tomeʻe. Kimuʻa ke u kole ki he tangataʻeiki faifekau ke haʻu ʻo fakaʻosi ʻetau kātoanga he pō ni ʻaki ha lotu. ʻOku ou kole ke u hūfanga he fakatapuʻeiki naʻe kamata ʻaki e fakatahaʻanga ni he pō ni. Kae fakafofongaʻi atu ʻa e ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue Takimamata, ka ko e Tokoni Palēmia ia, Semisi Kioa Lafusika. Pea pehē ki he CEO ʻo e Potungāue Takimamata, Sione Fīnau Molamafi. Pehē ki he kau ngāue kātoa, ʻa ʻemau fakamālō ʻi he loto houngaʻia moʻoni ʻi he Misi Heilala lolotonga, ko e fakalāngilangi ia he pō ni, ʻoku kei ʻi heni fuoloa mo kimautolu. ʻOatu foki mo e fakamālō māʻolunga moʻoni ki he houʻeiki fakamaau, Tupou Hameʻe Faupula, pehē kia Pasemata, kae ʻumaʻā e kau fakamaau kotoa, kae ʻumaʻā e ongo ʻākita. Fakamālō atu ki he ngaahi mātuʻa tauhi fānau, ʻi hoʻomou teuteu lahi ʻo ʻomai hoʻomou fānau ʻo kau mai ʻi he kātoanga ʻo e pō ni. Fakamālō atu ki he fānau kātoa naʻa mou fakahoko e ngaahi tauʻolunga, mau ʻamanaki te mou toe fakahoko ha ngaahi tauʻolunga lelei mo mālie ʻo hangē ko e pō ni ʻi he tau kātoanga ko ia ka hoko mai. Ko e ʻamanaki ke tau mātuku ʻi he pō ni, ko ʻetau polokalama ʻapongipongi toe hoko atu ai pē, pea hokohoko pehē atu ai pē ʻo aʻu ki he uike kahaʻu, leveleva e fakahohaʻa kau tatau atu. Mālō.